Yang mana ibadah-ibadah yang lainnya nike diterima melalui perantara, sedangkan salat satu-satunya ibadah yang langsung diterima oleh Allah, oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diperintah langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas langit tujuh langit dan di atas Sidratul Muntaha. Nggih, sesuai dengan tema atau peringatan Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj niki araq dua kali, araq dua kalimat. Pertama Isra, saq kedua Mi'raj. Isra berarti perjalanan di waktu malam. Berarti napi pun perjalanan pelungguh leq waktu malam, leq kemalem, berarti teparan aran Isra. Yang terlalu dorohai, apa bahasa kita itu bukan Mi'raj. Dorohai bahasa apa? Yang terlalu tambahin tengah malam, tengah malam, teparan aran Isra. Tiang masih baru malam-malam, dok niki masih teparan aran Isra. Zaman laeq biasa terlalu midang, malam-malam doang midang, malam ingat teparan aran Isra. Aran maye, sampai kasar, ampura, yang terlalu maling kemalem masih teparan aran Isra. Lalu menurut bahasa, menurut bahasa niki Isra. Sedangkan Mi'raj, Mi'raj niki berarti alat naik. Bentuknya isim alat. Napi kenen Mi'raj, alat naik. Berarti naiknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun Mi'raj niki, lamun kadu alat naik, saq aran alat naik berarti dia kadu buraq. Saq aran alat naik mangkin lamun kadu alat. Napi kadu alat, lamun taek jari. Ini mangkin kapal terbang. Lalu lain kalau kapal terbang sama Nabi. Napi kadu taek jari, berarti tangga kadu taek. Nah, sehingga leq pemahaman masyarakat kebanyakan masih naraq Nabi teparan meyakini bahwa Nabi taek kadu buraq jok langit kepitu sampai taek Sidratul Muntaha sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten barang itu. Jadi perjalanan Nabi kadu buraq niki leman Mekah sampai Baitul Maqdis. Enggak nekah kadu buraq. Adapun saq leman Baitul Maqdis sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kadu alat, kadu enggak nekah sampai nike buraq. Sampai datang Baitul Maqdis, ie tong tetali buraq siq malaikat Jibril. Jadi perjalanan niki berarti kadu tangga taek Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan biar tangga, pire kue tangga Nabi pula. Perjalanan, leq hadis niki perjalanan leq bumi sampai langit pertama perjalanan 500 tahun. Perjalanan langit pertama datang langit kedua 500, sampai langit kepitu 500 tahun doang jarak antara langit kesatu, langit kedua. Mau pire ratus, pire ribu tahun perjalanan. Ane rekengan diriq sama hadis. Nah, pire jari? Pitu kali lima pire jari? Berarti 35.000 tahun perjalanan. Araq dengan beromat 35.000 tahun perjalanan. Andai dah 100 tahun perjalanan doang, leq langan tekah. Lamun niki perjalanan leman bumi sampai ke langit doang, 35.000 tahun perjalanan, ndeqman tipaq Sidratul Muntaha, ndeqman tipaq sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau berembe ruan tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam saq taek? Berembe model tangga saq mula tinggi? Hah? Beda kalau tangga. Lamun taq pikir jas kalau jamak-jamak nak taek, Nabi kadu tangga sekeq due telu balaq tangga leq bani kati sampai kan? Namun tersebut di dalam kitab Dardir Mi'raj, di dalam kitab Dardir Mi'raj tersebut bahwa tangga saq kadu taek Nabi, Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam leman Bait Araq 10, nah, araq 10 tangga. Araq 10 tangga. Bayangkan, araq 10 tangga, bro. Beda entan, bayangkan ni 10 tangga. Beda entan pejomplang, Nabi satu lalu. Hah? Nabi taek leman Baitul Maqdis niki sampai dateng Sidratul Muntaha, sampai ngadep Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangga araq 10. Dini taek tangga pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam, taek tangga kedua, taek tangga pertama udah dateng langit, tau, langit pertama. Dini taek tangga kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam, teriq tangga saq pertama, telang tangga saq pertama. Taek tangga saq ketelu, teriq tangga saq kedua. Taek tangga saq keempat, teriq tangga ketelu. Taek tangga kelima dan seterusnya sampai tangga ke-10, sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. 10 tangga. Sekali taek, menurut hadis, salah tangga dan nampak, menurut hadis, wallahu a'lam. Ha, dia penasaran dah kan? Ha. Dia pakai tuang malaikat Jibril dan dia, apa dia pakai tuang? Dia dalam pondok, dia bangun. Ustaz, Nabi, mungkin kan, engkah naraq Nabi, dia naraq Nabi, dia naraq Rasul. Mungkin tahu menurut malaikat Jibril mungkin menurut Tuhan. Nabi ni jawab siq tiang. Sampun jaga tentang sampean niki kan. Nabi ni jawab siq tiang, kadang-kadang niki kan. Tiang masih corak-corak kan. Angkat iya. Dia kau berapa je malaikat Jibril kan. Saya kan, saya betul diterima. Saya kebih, dia kau berapa je malaikat Jibril. Wallahu a'lam. Makin jambe tahu malaikat Jibril, wallahu a'lam. Dia di komandan hadis, mbe taoq mangkin malaikat Jibril. Lamun araq wikan, ya, tunas, ada ngaraq wikan, ya. Sang arwah malaikat Jibril yang impi, tunas, cerita, mbe taoq mangkin malaikat Jibril. Tangga kepitu niki sampai langit kepitu. Nggih? Tangga kepitu niki sampai langit kepitu. Berarti taek langit pertama, sejik tangga taekan Nabi. Pernah kita kata suruh tangga niki, wallahu a'lam. Dimin dateng Nabi sallallahu alaihi wasallam langit pertama, Nabi jaq base malaikat Jibril, dateng lama. Ya, masih penjaga langit pertama. Ane saq girang boye film Kera Sakti, araq boye film Sun Go Kong. Ha? Saq girang boye film Sun Go Kong, yang tiang jaq lain girang boye film Sun Go Kong, Kera Sakti niki kan. Leq film-film Cina, Sun Go Kong, Kera Sakti niki siq penjaga langit. Mun sebut leq kitab niki memang betul, dah, leq penjaga langit. Laguq ndeq, barang film Sun Go Kong ni manusia dah penjaga. Laguq leq kitab, sebut leq kitab niki, riwayat leq Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa leq langit pertama niki tejaga siq malaikat. Saq pertama niki malaikat, sekeq malaikat saq jari pemimpin, pemimpin penjaga langit pertama. Hai tolong, saq tolong leq penjaga langit pertama, pemimpin niki tolong, tetolong siq 70.000 malaikat. 70.000 malaikat niki masing-masing sekeq malaikat araq anak buah 70.000 malaikat. Berarti pire jari? 70.000 kali 70.000 pire jari? Sekitar 4 miliar 900 juta saq malaikat niki. 4 miliar 900 juta saq jagaq malaikat, saq jagaq pintu langit pertama. Ha. Percaya atau tidak? Ndeq percaya, ndeq buka di kita. Apa pada orang kita? Nabi orang kita. Dardir Mi'raj. Tertulis siq Imam Ahmad Dardir. 4 miliar 900, kamu jumlah, ha, sini nanti dapat sebut di hadis niki, 4 miliar 900 juta. Cuman saq jari jagaq sekeq malaikat. Sekeq malaikat niki bedoe pembantu 70.000 malaikat. Saq 70.000 malaikat di bawah masing-masing sekeq 70.000 ni bejauh pire? 70.000. Berarti lamun jumlahan total 70.000 kali 70.000, kire jari 4 miliar 900. 4 miliar. Kan kalimat jumlahan doang. Aneh, pitu kali pitu, pire? 49. Kali marobaan nol saq empat, nomor nol empat, pire kali nol? Baluq kan? Berarti 7 miliar 900. menjaga langit pertama. Ade dalam ayat tak tahu kadu kapal naik langit pertama, tapi tak tahu tembus langit pertama. Saq jaga doang malaikat, meno kelueq. Nggih, meno kelueq jaga langit pertama. Nabi sallallahu alaihi wasallam dini dateng langit pertama, seniman langit pertama, tersebut leq dalil niki bahwa antara langit pertama kance bumi niki araq lautan. Araq laut, lautan. Aras doang, ye lueq lautan niki. Mun paran leq bumi doang lautan, aiq niki lueq. Ndeq dapet leq bumi doang to aiq. Leq bumi dah sekecil, leq teparan. Bumi niki doang, ande leq napi leq teparan. Lamun teperajah, lain masih kaliah. Bumi niki teparan planet air. Saking side aiq leq bumi niki. Sehingga tejuluki planet air. Ternyata tersebut leq riwayat bahwa sebelum langit pertama niki, antara langit pertama dan bumi niki araq lautan. Lautan mahbus. Ndeq geriq, ndeq taek lautan niki. Berembe kembeq lautan niki? Lautan leq bumi niki, ande naq tetoloq leq atas, ndeq bine leq atas, leq lautan, leq atas langit, leq bawaq langit niki, ndeq bine baraq dari setetes. Ndeq bine lautan leq bumi niki, ande tetoloq leq lautan saq leq atas, ndeq bine baraq setetes, ah? Berembe kembeq lautan niki? Leq atas aras, leq sebelum aras malik, wa arshuhu alal ma. Dalam Al-Quran, aras Allah Subhanahu wa Ta'ala leq atas aiq. Ie pun tembus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan, Allahu a'lam. Yang jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam kance malaikat Jibril taek langit pertama, salam leq langit pitu, langit pertama, sai. Langsung beketuan penjaga langit pertama. Siapa? Napi jawab malaikat Jibril? Jibril. Napi yang menjawab? Langsung menjawab Jibril. Sai kance? Muhammad. Niki baik isyarat tipaq tiang pelungguh sami care dengan menjawab. Padahal sai malaikat Jibril silaq. Malaikat Jibril niki pemimpin seluruh malaikat. Lamun manusia, populasi manusia pire coba populasi manusia? Paling mangkin kurang lebih populasi manusia saq araq leq selapuq niki, selapuq dunia, manusia niki kurang lebih sekitar 5,5 miliar atau 6 miliar, mungkin kurang lebih. Populasi manusia, laguq malaikat jaq wah ndeq tao itung siq lueq. Sai jari pemimpin malaikat? Malaikat Jibril. Napi basen malaikat Jibril diketuan, sai? Ndeq kenal malaikat Jibril pintu langit pertama, sai Jibril, sai kance Muhammad. Dimin diketuan Jibril langsung. Ndeq beketuan aku mimpin malaikat. Ndeq kira-kira aku. Langsung sai Jibril. Sehingga lamun nane tenelpon, ade gedong lawan, pokok lamun diketuan, ndeq kira-kira aku. Ni lamun diminta, "Assalamualaikum." "Salam sai?" "Tiang." "Sai?" "Aku." Aduh, nani sakit bapak tiang kan. "Sai?" Dia, "Aku." "Aku sai?" "Aku." Angkat aku hai. Aku jin. Jin kena aku ni dua. Laun sinde sembal terkadang kan. Laun tiang lamun nelpon araq dengan nelpon jok tiang. Sai ni tiang. Angkat sai dia, angkat tiang. Angkat tiang kan dia tahu. Lamun dah datang atau lamun melinggih atau lamun gedong lawan dengan ada dia lumbar kan. Anu dia maduikan dah sai ada telefon tiang Abdul Rahman. Sai saq pesengan, sebut pesengan. Iya kan? Sehingga salah satu sahabat Huzaifah, Huzaifah radhiyallahu anhu sahabat Nabi. Nabi masuk, dia contoh sahabat dia pun. Assalamualaikum. Salam. Siapa? Tiang. Muni dari Rasulullah, begitu tiang. Angkat sai bahasa Rasulullah, tiang. Disebut sementara. Terus sahabat Huzaifah. Angkat sai tiang, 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 tiang. Bahasa Nabi megah, Nabi masih. Angkat tiang, tiang, tiang. Dia tahu saya itu tiang. Ande lawak tengah malam, bangkit malam-malam datang ke balik. Yang bertahan lawak. Assalamualaikum. Salam. Sai ni luah. Malam-malam udah ketawa. Sai tiang. Angkat sai tiang, tiang. Angkat sai tiang, tiang. Ah, bangkit kena siram ke dalam. Ah, ni silap lain. Tiang yang milik terbakar dua bumi putih ke siram. Masih umum. Ya sahabat kan sinde sembal terkadang kan sinde sembal seperti ini. Lamun sini berani ke masih kurang so. Ah, lamun datang sebut dia. Mari ingat kembali baru. Dateng. Kebetulan niki keto niki kan. Dateng Kadri aran niki aran dengan iye juga, iye bulet-buletan. Namiq ngaken bae sembahyang sunat duha leq araq bel, duha di bel awal, tobat deket sembahyang di sai. Sai deduk, bae sai di duha. Sai rambut sembahyang mandi selamat, tit, nebel bae. Apa nak lu? Di ketika kedua, aku saya kayak dua, burung sembahyang, mami. Wah, sembahyang, tengah sembahyang, mun batal lah, sembahyang. Makan-makan, buka, apa menurut tuan? Kenapa sih, sembahyang, sana? Jadi, sama dengan keluarga, kemalam dia balik buka lagi. Niki contoh kata isyarat lewat malaikat Jibril. Lalu kata Tuhan, pada pimpin malaikat dari sai Jibril, sai Kanjeng Muhammad. Malaikat benuikan, selapuq malaikat itu benuikan Nabi Muhammad. Laguq due nenten manuikan. Bertaoq Nabi Muhammad. Nabi jawaban malaikat, "Awa qad bu'its?" Apakah sudah diutus? Naam, bahasa malaikat, nggih, sudah diutus, sudah dibangkitkan, bahasa malaikat Jibril. Nabi jawaban malaikat penjaga langit pertama, "Marhaban, selamat datang, marhaban, sebaik-baik, sebaik-baik yang datang, sebaik-baik yang ditunggu telah datang." Langsung menyambut seluruh malaikat penjaga langit pertama, menyambut dengan gembira kedatangan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap langit pertama sampai langit ketujuh, Nabi jawab langit malaikat-malaikat niki, "Selamat datang dengan sebaik-baik yang ditunggu. Sebaik-baik yang ditunggu telah datang." Karena semua malaikat benuikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, laguq berembe ruen, ye wah benuikan penjuru langit, ruen atau surah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di langit pertama Nabi berdait kance Nabi Adam. Nabi Adam. Nabi Adam, dia terpikan siq Nabi. Ternyata tinggi Nabi Adam 60 hasta. Kelebar kira pitu, kebeliq awal, 7 hasta. Anak beliau pesantren ini 7 hasta. Ha, dia pesantren. 7 hasta kelebar awal. Kebelo 60 hasta. Langit pertama berdait kance Nabi Adam. Langit kedua berdait kance sai? Leq riwayat niki, langit kedua berdait kance Nabi Isa dan Nabi Yahya. Langit kedua berdait kance Nabi Isa dan Nabi Yahya. Kembeq besopoq, soal bepisah. Nabi Isa kance Nabi Yahya masih bepisah. Inaq siq Nabi Yahya, ie besemeton kance Siti Maryam, inaq siq Nabi Isa. Niki langit kedua. Langit ketelu bedait kance Nabi Yusuf. Langit keempat bedait kance Nabi sai? Langit keempat. Hah? Nabi sai? Hah? Nabi keempat bedait kance Nabi sai aran sa rafa'nahu makanan aliyya nike. Nabi Idris. Ha, langit keempat bedait kance Nabi Idris. Langit kelime bedait kance Nabi Harun. Langit keenem bedait kance Nabi Musa. Langit kepituq bedait kance Nabi Ibrahim. Beda nabi-nabi saq lain, paling nggak disebut lagi saq niki jaq. Nabi saq lain jaq, wallahu a'lam. Ie kancen bedait Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah cerita. Soal gak kancen bedait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian naik sampai menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, dingin dateng Sidratul Muntaha, ie engkah kancen, ie engkah tebarengi, ie engkah tepatong siq malaikat Jibril. Enggak nengkah leq Sidratul Muntaha, enggak nengkah mampu beratong malaikat Jibril. Dingin dateng Sidratul Muntaha, malaikat Jibril kance Nabi sallallahu alaihi wasallam, dingin taek Nabi sallallahu tangge selanjut, malaikat Jibril ndeq mampu taek tangge saq ke atasan. Yang taek malaikat Jibril ojok tangge saq atasan ndeq mampu, terbakar malaikat Jibril. Nabi taek ojok atas, sampai ada tipaan. Malaikat Jibril ketinggalan di bawah, berpedasan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril ketinggalan di bawah, ndeq mampu taek. Nabi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, ayatrukul khalil khaliluh?" Wahai Jibril, apakah yang kekasih akan meninggalkan kekasihnya? Bung tigalang, wahai Jibril, mesaq kataeq jok atas. Napi base malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, tin, ah, makon Rasulullah, ndeq mampu taeq, ya Rasulullah, lau taqarrabtu lahtaraqtu, seandai kaq rapet doang sekeceq Rasulullah jok makom side ti, lahtaraqtu, bih kaq kebakar, bih kaq nyale." Malaikat Jibril, berarti enggak nekah makom malaikat Jibril, nekah makom Sidratul Muntaha. Ya. Nah, enggak nekah makom berarti nekah Sidratul Muntaha, nekah makom baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu-satunya orang yang menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghadap langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi yang terima ibadah sembahyang. Niki menunjukkan sangat sing penting ibadah sembahyang niki, oleh karena niki sampunan talalean saq aran sembahyang. Adeq ditambah dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fawailul lil musallin," celake jok dengan saq sembahyang. Sembahyang dong celake di tempat endi? Alladzina hum an salatihim, yaitu orang-orang yang lalai dalam salatnya. Dengan saq lalai leq sembahyang, ye wah sebut celake siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalai sebut, ndeq sebut tinggalan. Lalai doang sebut celake siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi tak timbalan aran sembahyang. Sehingga lain-lain hukuman. Lamun dengan tinggalan sembahyang, niki ye berakhir. Ndeq nak tinggalan sembahyang. Sampun tiang kereng, tiang sampean mungkin sekarang hadir ngaji. Nenten dengan saq tinggalan sembahyang, saq lali doang sembahyang, saq berat otak tuh sembahyang, ye wah lemaq yang empat otak di dalam kubur jelo kiamat. Nih dalam Isra Mi'raj kan bepedas Nabi. Waktu saq Isra Nabi sallallahu alaihi wasallam bendait dengan saq kembe, dengan perotak. Ye bepedasan siq Nabi dalam perjalanan Isra Mi'raj dengan empat lebur otak mesaq. Empat otak mesaq nyangke lebur. Berembe ruen empat otak dengan mesaq nyangke lebur? Berembe ruen, ya Allah, empat otak mesaq nyangke lebur? Imam niki kah tao gerak malemaq pelungguh. Silaq pedasan imam mangkin masih niki gerak siq angen. Tinggal angen siq gerakan. Laguq lemaq leq dalem kubur, lemaq leq akhirat, wah kah tao gerakan mesaq siq angen niki. Napi siq gerakan? Ye gerakan diriq, ye lampaqan diriq imam tiang pelungguh sami. Deweh kelemaq, ah, ndemong kebelah. Imam saq muni mesaq, lain saq muni mesaq. Yaq nakat, ape siq naq ngempor, saq batu age, saq besi age, ape siq naq ngempor lemaq? Empat otak mesaq. Nyangke lebur. Dimin solah naon lebur, langsung tulak malik, malik mademaq batu, mah, empat otak mesaq, lebur sekali. Iye, dah tande siksa. Ma hadza ya Jibril? Ape tandene, wahai Jibril? Base Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ape tandene, wahai Jibril? Maka tejawab siq malaikat Jibril, "Ya Muhammad, eh Muhammad, ye wah tande ni dengan leq bawaq dunie males tuh sembahyang." Dengan saq males tuh sembahyang, ye wah yaq empat otak lemaq leq jelo kiamat. La ilaha illallah, mangkin kah males lueq dengan ndeq mele sembahyang. Lueq dengan mangkin ndeq mele sembahyang, ndeq peduli jok sembahyang. Mudah-mudahan sembahyang. Padahal pembeda antara iman kance kafir adalah tinggalan sembahyang. Wah, santer mangkin dengan. Siq lueq kan peduli jok sembahyang, ye aneh-aneh mangkin. Syukur-syukur pelungguh, alhamdulillah, saq rajin-rajin ngaji niki jaq yakin jaq. Takut nak tinggalan sembahyang. Nah, lueq dengan mangkin, ya Allah, kalah siq dunie. Kalah siq dunie. Oleh karena nike Nabi ndeq takutan umat nak syirik, ndeq, ndeq. Para takutan umat nak syirik, ndeq. Laguq Nabi betakutan umat, "Inni la akhafu alaikum an tusyriku ba'di." Ndeq takut pade syirik, ndeq. Laguq inni akhafu alaikum, la akhafu alaikum an tusyriku ba'di, walakinni akhafu alaikum ad-dunya. Laguq betakutan dunie, wah, iye pade kejar sehingge lupaq pade sembahyang. Ndeq Jumpa Nabi sehingga lupa sembahyang. Ndeq ketakutan pada sirik, laguq ketakutan pada dunia. Iya bau palet, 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 palet dunia niki. Iya bau kejar. Fatanafasuha fatuhlikakum kama ahlakna man kana qablakum. Sehingga dunia niki saq sedaq, sie saq ancuran, baraq ancuran dengan-dengan sebelum itu. Sehingga naq mangkin ini dengan lembur begawean malem siq lueq perasaan. Bani lembur begawean malem demi kepeng, berombok araq 100.000, berombok araq 12.000, laguq pun tinggalan sembahyang subuh. Wi jaq mahalan kepeng 100.000 kerja sembahyang subuh. Bagi dengan saq ndeq tao harga sembahyang, mahalan kepeng paran. Mun terus paran, kan? Laguq bagi dengan saq wikan hakikat sembahyang nike jaq. Ndeq tebeng 100.000, semiliar tebeng masih ndeq gemes tinggalan sembahyang. Padahal ndeq naq sembahyang subuh, ndeq naq sembahyang subuh, sembahyang sunat doang wikan. Rak'atani qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat seleqman subuh lebih solah daripada dunia kance isi. Dua rakaat seleqman subuh. Sembahyang sunat doang solahan kance dunia dan isi. Berarti sembahyang sunat saq dua rakaat, araq 2 menit sembahyang sunat, solahan kance kepeng miliaran seleqman, solahan kance mobil paling mewah, solahan kance pesawat terbang. Ndeq naraq kance mabandingan dua rakaat seleqman subuh, apalagi saq sembahyang subuh. Iya, yaq tetukah sembahyang subuh siq kepeng lembur 100.000 atau 12.000 terombok. Siq lueq niki, santer siq lueq. Yapun kene mbak nike, tiang sampun kalami barang nike, waktu saq begawe nggak boleh keluar negeri niki, ya Allah. Lueq dengan ndeq sembahyang sampai bulan malam niki. Gara-gara ngelembur, lueq ndeq sembahyang. Saq begawean leq masjid ton, saq begawean masih ndeq sembahyang. Ya, tentu napa ndeq? Ndeq kapa begelut, begelut nike jaq. Leq dulu mate gediang taoq, jamaq-jamaq. Begawean leq masjid, begawean leq masjid. Dingin mulai ngebang. Turun. Apa begawean leq masjid, dia ngecek. Nah, ngecek. Dingin ngebang. Turun. Bare tulang selesai sembahyang, masih ngecek tembok leq ime. Padahal ngecek tembok niki kan lamun jelap ni diisi aiq. Tande berarti ndeq wudu. Boleh lalu begelaq, malik tulang begawe masjid tan begawean. Laguq ndeq milu berjamaah di masjid, mane-mane naq milu yaq sembahyang par. Ndeq kene berjamaah, wah, pokok sembahyang fardu, wah, rekam saja berjamaah, pokok saq sembahyang. Sehingga mangkin di akhir zaman niki, mohon maaf, mohon maaf. Di akhir zaman niki dengan lebih peduli jok fisik masjid ketimbang jok roh masjid. Silaq bae. Lebih peduli jok fisik masjid ketimbang jok roh masjid. Masjid mut bangun mewah-mewah, masjid bertingkat-tingkat, masjid PK bangun dua lantai, masjid Batu Nyale Bilin telu lantai. Masjid jok timur, sempat lantai. Mangkin dede kita jok atas samping, naik belian malik, sama 10, 20 meter persegi, kita tembangun 50 meter persegi. Mangkin dengan lomba-lomba pesolah masjid, laguq ndeq lomba-lomba isi mas. Yaq ketua mangkin pelungguh jawab jujur-jujur. Mbe saq kayun Allah Taala, apakah belian pesolah masjid ataukah isi masjid? Hah? Isi masjid kan? Berarti mbe saq solah, pelueq isi masjid dakaq jaq masjid robek-robek ruen. Ketimbang pesolah masjid laguq isi marbot doang jadi isi kecil dulu. Araq base Bangkulka dulu marbot borongan. Ndeq apa yang nyinggung, ndeq kan, yang nyindir. Nggih. Soal niki wah walu, wah niki soal. Niki tanda akhir zaman, tanda akhir zaman niki penjelasan dalam makna sebuah hadis bahwa itu ini demen fisik doang peduli, demen peduli masjid, mewah masjid, laguq isi lupa roh masjid tu diisi. Sehingga tiang Ndeq terlalu seneng pada saat masjid mewah-mewah, masjid no semakin mewah, semakin mewah, laguq isi semakin ndeq naraq. Padahal tujuan kite niki, napi ya tujuan tercipta coba? Penciptaan tiang pelungguh sami kan untuk ibadah. Ndeq napi suruh berlomba-lomba untuk bangunan, ndeq. Penciptaan tiang pelungguh sami paling inti ibadah niki kan sholat. Pusat ibadah niki kan sembahyang. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq ciptaan jin dan manusia kecuali untuk nyembah. Pusat atau poros daripada seluruh ibadah tiang pelungguh sami adalah sembahyang. Inti selapuq ibadah niki adalah sembahyang. Ie wakat ibadah. Inti sembahyang. Kembeq? Karena silatun bainal abdi wa rabbih, hubungan antara Tuhan dan hambanya, satu-satunya jalan terbaik adalah sembahyang. Soal jelas manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa aqimis sholata li dzikri." Dirikan sholat untuk mengingat Aku. Lamun ndeq sembahyang, encong, tak inget jok Allah Ta'ala. Ta'ala silaq bayane. Ie pun inget jok Allah Ta'ala sembahyang. Ie pun tesuruh Allah Ta'ala bemanik jok Nabi Musa. Nabi Musa leq manik, "Aku maksud ite lain selapuq." Manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, tipaq Nabi Musa, "Wa aqimis sholata li dzikri," dirikan sholat untuk mengingat Aku. Enggak kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara sembahyang. Lamun kita ini ingat secara keseluruhan Allah Ta'ala, araq cara berembe, cara sembahyang berjamaah. Lamun sembahyang berjamaah, sere lueq kance, sere lueq pahale, dakaq ndeq inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagian waktu, laguq berkat sembahyang berjamaah, ini telaun pas takbir doang, inget ini dengan pas salam doang, inget Allah Ta'ala. Ini di tengah sembahyang, mustahil saq tetep inget Allah Ta'ala leman pertama sampai terakhir, sehingga base ulama, lamun sembahyang berjamaah berarti tetung inget jok Allah Ta'ala leman takbir sampai salam. Mustahil te ini inget Allah Subhanahu wa Ta'ala leman takbir sampai salam. Laguq cara terbaik, adeq saq mauq pahale dengan inget Allah Ta'ala leman takbir sampai salam dengan cara sembahyang berjamaah. Angkat kerang ketua ni anak saq ngaji-ngaji ni laun. Sekat, sahabat sembahyang berjamaah dan ini balik ke tu sembahyang. Dimin dateng ite boleh sembahyang, wah sembahyang kalah, wah boleh terbalik. Betul sembahyang dia balik. Mesti betul sembahyang, tak ada ni cek boleh sembahyang, kamu tak selesai. Ulang sembahyang. Kan kalau buah sembahyang, ulang ni kena. Wah, sembahyang main ulang ni kena. Ah, kadang-kadang aku dia beleq-beleq dan sopan kena bunuh kan. Kadang sana kuat dia ngaji ni kita terpaksa ulang. Dia ulang dia cop doang sembahyang. Ni lah berdekatan susah. Enggak ulang sembahyang. Bukan Tuhan, mbe harian kepeng 1.000 rupiah kance 27 juta. Mbe harian kepeng 1 juta kance 27 juta. Wah, ini kepeng yang pada seru dengan kayu ni kena kan. Mbe harian 27 jelas, 27 pahala sembahyang berjamaah kan. Pada rakaat, dia berobok dengan rakaat. Rakaat pada mau teluik. Nah, itu sekarang malas bin abot ni jadi gini. Malas bin abot bin dia kenyak ni jadi susah. Sehingga dia pun langsung dah perintah langsung soal bagi dengan saq ndeq rutinitas, saq ndeq anggap jari anu jaq. Napi ni teparan kebiasaan atau dengan dia anggap niki adalah napi ni teparan, lueq dengan saq anggap sembahyang niki engan ndeq perintah ndeq gawe. Ane sunatan ndeq sembahyang-sembahyang. Ane sekedar lueq dengan saq nganggap sembahyang niki sekedar pelepas kewajiban doang. Jadi, lamun dengan nganggap sembahyang hanya sekedar pelepas kewajiban, ie saq dengan jari sembahyang semele-mele. Ie dengan sembahyang semele-mele. Ie pun lamun sembahyang niki ndeq anggap sembahyang niki hanya sekedar pelepas kewajiban. Lamun lepas kewajiban doang, tumakninah doang, sekedar tumakninah doang, sunat-sunat ndeq tegawe. Berarti niki hanya sekedar pelepas kewajiban, ndeq semata-mata silah, ndeq semata-mata jadi penghubung ite jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling penting dari lima rukun Islam, saq paling penting niki, karena Nabi ni para sembahyang. Memang jadi tamu Islam, syahadat kan. Laguq saq paling penting di antara saq lima ni adalah sembahyang. Nggih, pun jelas. Mulai dari syahadat, puasa, zakat, haji, selapuq saq empat niki tame makne dalem sembahyang. Silaq dibumikan kan syahadat, syahadat betul sembahyang. Syahadat betul sah sembahyang. Saq kedue, puase. Ape dengan sembahyang? Ndeq bedarah. Secara bahasa, puase niki kan menahan diri dari makan dan minum. Tahan diri dari bedarah. Ye kene, puase, berarti sembahyang araq dengan nyanyi. Berarti puase wah aran. Ye? Saq ketelu zakat, ape dengan zakat? Secara bahasa, pesuci diri maupun pesuci harte. Zakatan harte, berarti napi kene jari? Yang pesuci harte. Dengan saq ndeq zakat, berarti ndeq pesuci harte, jari berarti harte masih kotor. Mangkin ndeq zakat fitrah, berarti masih kotor. Ite zakat fitrah niki siq sucian diri sekali setahun. Berarti makne zakat niki, berarti tiang pelungguh sami sembahyang untuk bersih diri atau ndeq? Bersih diri, selemen. Bahasa Rasul Nabi, "Ramadan ila Ramadan, wal jum'ah ila jum'ah, was salat ila salat, kafaratun lima bainahuma ma lam yartakibul kabair." Ramadan jok Ramadan, Jumat jok Jumat, sembahyang fardu jok sembahyang fardu, penghapus dosa antara kedua selama tidak melaksanakan dosa besar. Berarti pembersih jarin sembahyang zakat niki, sembahyang niki. Berarti tame pembersih makne zakat. Jadi sebab begitu juga haji, sah haji pelungguh andang guru menyanyi. Hah? Sembahyang salah uni. Sah sembahyang andang guru menyanyi, haji salah uni. Sah sembahyang andang guru menyanyi. Hah? Sah sembahyang andang Selamat Center. Atau sah sembahyang dengan dia? Sirkuit atau sirkuit? Ndeqne sah sembahyang, lamun ndeq adan Ka'bah. Berarti sembahyang niki awak kandang Ka'bah, wajib awak kandang Ka'bah, laguq angen kandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tekanggo angen kandang Ka'bah, jaq. Kafir malah netitu, andin sembahyang, dia andang sembahyang Ka'bah, ai sing sembah Ka'bah. Islam itu barang dengan dia tunduk. Beriman itu barang tunduk. Kafir itu barang. Berarti secara zahir, secara syariat, ini dengan syariat kecil hakikat, berarti secara syariat, dengan saq sembahyang, ite sembahyang kedue awak di adep Ka'bah, andang Ka'bah, ie teparan aran syariat, teparan kan, memang ie. Laguq atit, mbe andang atit? Atit andang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie berarti teparan aran hakikat. Hakikatnya hati tiang pelungguh sami sembahyang niki hakikat ngadep jok Allah Ta'ala. Hakikat sembahyang hadep jok Allah Ta'ala. Laguq zahir sembahyang tiang pelungguh sami niki awak niki harus menghadap kiblat. Jari andang teketuan, mbe andang sembahyang, kiblat, diriq kena ubah, jaq. Kiblat. Berarti Ka'bah sing sembah, ndeq, lamun kena Ka'bah sing sembah, ya kafir jari ite. Ie tak tesuruh siq Allah Ta'ala andang Ka'bah, berarti Ka'bah andang sembahyang. Andin suruh mangkin turun Nabi umpame, lamun sembarang sembahyang, andin mangkin turun ayat, "Fawalli wajhaka syatras sirkuit," umpame. Hendaklah kau hadapkan, lamun Quran kan, "Fawalli wajhaka syatral masjidil." Hendaklah kau menghadapkan wajahmu ke arah Masjidil Haram. Andin mangkin umpame, ke, turun Nabi, umpame ni Lombok, mangkin turun Nabi, perintah sembahyang, "Fawalli wajhaka syatras sirkuit," umpame, ke. Hendaklah kau hadapkan wajahmu ke arah sirkuit, berarti itu andang sembahyang. Soal kembeq, lamun ndeq tu sekeq andang tearahan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dong aneh ruen dengan sembahyang kan? Andin ndeq tetentuan, ke, andin ndeq tetentuan, mangkin andin tak sembahyang, ndeq tetentuan, umpame mangkin leq masjid, sopoq masjid, mbe-mbe andang sembahyang, ndeq tetentuan, andang Ka'bah doang. Andin araq leq julu, umpame, wah, bayah utang, umpame, kan? Andang betul, betul, andang, betul. Bareng assalamualaikum, itu andang. Araq andang ke timur, araq andang ke barat, andang laut, andang daye. Dong berembe tak sembahyang. Ye, betatur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, andin saq sekeq kiblat awak. Kiblat awak ke Ka'bah, kiblat ate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih? Jari, lamun kiblat ate Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin seharus ate tak andang ngebat niki mulia ke Allah Taala. Doa andang atas lueq dengan. Lamun doa andang atas berarti tu Allah Taala ndeq. Lueq dengan. Allah Taala di atas langit tu. Kembeq mun doa atas andang. Sembahyang dia andang sembahyang. Angkat ni kena kawat dengan ngadep. Ka'bah kan kiblat. Oh, berarti tu kat kiblat, tanah baik tu Allah Taala. Ndeq. Tu langan tesuruq, bedoa atas langan tesuruq, bukan berarti Allah Taala di atas tau. Ka'bah, kiblat langan tesuruq sembahyang, ndeq lah, belum berarti apa menunjukkan Allah Taala di dalam Ka'bah tau, ndeq. Cuma iya, kan teperintah, lupa sekali jang. Ampura, muka masih niki. Tunas ampura, agung-agung sinampura, inti mangkin pedulian tiang pelungguh sami permasalahan sembahyang. Coba telengok sekediq masalah sembahyang niki jok bije jari. Didik gatian diperhatian masalah sembahyang. Mangkin ndeq, sehingga lueq dengan terkadang ndeq tau silaturahmi mesaq lueq dengan pondokan, bije jari tiang pelungguh sami niki. Mu terakhir niki, sebagai penutup, sebagai penutup karena mangkin ya rapat nyerampek, ya rapat nyerampek bahwa perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj niki baru siq baca niki leq bale bahwa selesai pedasan Nabi dengan saq berotak niki, saq kedue dait siq Nabi sallallahu alaihi wasallam leq perjalanan, iwe lalu lamun nggak sekedar sebagai penutup kisah, pun dait siq Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kembeq, dengan kaken dari kakenan zakum, radhim, kance kakenan niki Nabi baraq api nerake jahanam, bebatuan jahanam. Lembeq tan, lemaq leq dalem nerake niki, leq jelo kiamat, araq dengan tebengkaken, ape bunyi teparan niki, leq kitab niki lupaq bab atom teparan. Sekeq niki zakum. Due tetamaq jok dalem biwih, nie tebeng, timpang baraq timpang bembeq. Yang tegeroh lemaq. Araq dengan bepedasan siq Nabi niki tegeroh, baraq tegeroh bembeq kejodoh. Ye tang tegeroh, berembe tegeroh bembeq masih. Ye tang tegeroh lemaq, Nabi tang suruq kaken baraq bembeq, suruq kakenan. Suruq pedaran, suruq kaken, macam ujar zaman. Nabi kaken, due suruq kaken. Dimin tame due ini, palsu due ini. Amun takut, dimin baraq due cangin. Andeq due pandan bang, tetamaan, mudah tantu jadi pandan berembe sakit. Lain-lain setelah niki tebeng zakum ni teparan kakenan nerake jaq tinan tandingan siq pait. Ye jari kakenan. Setelah niki Nabi tebeng kaken bebatuan nerake jahanam, baraq nerake niki sekaken. Tao malu, sekedar pertame doang melebur dalam pengawal. Siq api nike, ye pun kejut siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ape tande ni, wahai Jibril? Base side Nabi. Maka jawab Jibril, ye wah tande ni, wahai Rasulullah, umat saq ndeq mele bayar zakat. Aneh. Masih ndeq mele bezakat? Hah? Nah, makanya di pengetuan, araq bedoe 1 juta terlibat. Coba angkat timen dulu. Nek ini, ya udah, aku mikir, ada mana yang ramai angkat timen. Ini jadi bangunan, belum boleh balik, yang lebih lebung pusing. Hah? Ndeq araq bedoe. Saq ndeq bedoe, bedoe pare, ndeq mele sekatan pare, lamun ndeq mauq 2 ton, ndeq mele sekatan. Nah, susah ni, ndeq. Mauq seton, sekatan pare. Saq ndeq mele sekat pare, saq ndeq mele sekat harte perniagaan, bedoe emas simpen, ndeq mele sekatan. Bedoe bembeq 150 ndeq mele sekatan. Padahal 150 araq due biji sekat. 150 araq due biji sekat. Ndeq mele sekat bembeq araq due biji. Ndeq mele besekat. Ye wah dengan saq ndeq mele tunai sekat, ye lueq. Mungkin pelungguh niki ite ye doang juga. Ite rata-rata melarat, dari konglomerat, gitu kan, melarat doang. Ndeq araq kepeng terlibat. Laguq lueq dengan sampai kepeng jok bank. Ndeq mele besekat. Araq dengan, wah, baik siq pajak siq pemerintah, ye jadi zakat. Nah, lain semua pajak jadi zakat. Terbaik siq pemerintah jadi pajak, ndeq mele bezakat. Zakat ye jadi pajak zakat. Kalau sudah ambil tak pajak, ambil tak bayar zakat. Nah, ye wah dengan lemaq. Napi makne niki saq tekak hakaken bawaq Dengan saq kaken dui, saq kaken kakenan saq pait-pait leq nerake, ie wah dengan kaken kotoran harte. Kaken kotoran harte, saq kembeq saq ndeq mele zakat, bukan mau setor ndeq mele zakat. Nggih, lamun mangkok setor, pokok inti, 7 timbang setenge, umpame 7 timbang turun zakat. Lamun masih 7 timbang basaq, jari ndeqman wajib zakat. 7 timbang basaq paling ndeqman. Atau 8 timbang basaq ndeqman masih wajib zakat. Lamun turun 8 timbang wajib zakat. Lamun masih araq ulama saq hitungan niki basaq 6 timbang 70 kilo masih wajib zakat. Laguq silaq. Lamun 7 timbang ndeq zakatan masih silaq. Ada sah. Nanti wajib zakat berarti tambah sedekah. Jelas nike? Belo dari itu pun sampure bareh tersinggung tiang salah dalam terkadang dengan benar pengulu nyampean mungkin mati jadi ngarang ngerai.